Batuk bukanlah sebuah penyakit. Batuk merupakan mekanisme pertahanan tubuh terhadap iritasi tenggorokan. Iritasi tenggorokan bisa disebabkan oleh debu dan kuman. Maka, ketika batuk, kita mengeluarkan debu dan kuman. Untuk itu, lindungilah diri kita, keluarga kita, dan lingkungan kita dengan etika batuk yang benar. Etika batuk adalah tata cara batuk dan bersin yang benar, yaitu dengan yang pertama, menggunakan tisu ketika batuk, lalu tisu dibuang ke tempat sampah, dan cuci tangan menggunakan sabun maupun henda. Yang kedua, menggunakan masker. Yang ketiga, jika dalam keadaan darurat tidak ada tisu atau masker, kita dapat menggunakan lengan baju bagian dalam. Yang keempat, jangan meludah sembarangan. Demikianlah etika batuk yang benar. Apabila kita batuk, gunakanlah etika batuk yang baik dan benar. Setiap orang berhak atas lingkungan yang bersih dan sehat. Udara yang bersih merupakan kebutuhan setiap orang. Lindungilah diri kita, keluarga kita, dan lingkungan di sekitar kita.